cuotv naaiv se nziex suiv siang-dorngx naaiv, camv nyungc ziouc nduov la'nyauv mv bei nor, yie zoux naaiv zeiv hnangv. Zoux naaiv zeiv nor, nduov mv gorngv hnyouv camv aqv nor, nduov gorngv taux mbuo mingh mv gaengh taux mv kang fai taux mi'aqv. Yie gorngv bun muangx gaax. Nduov ih hnoi yie hoc dauh mbuo cuotv da'nyeic kang, da'nyeic norm Jie-Lo jauv mienh aah, Jie-Lo jauv nyei mienh, da'nyeic diuc, da'nyeic Jie-Lo duqv da'yietv Jie-Lo mbuo jiex mi'aqv. Da'yietv se nduov hnangv nor jiex leiz orqc, jiex leiz weic haaix nyungc orqc, naaic mbuo jiex mi'aqv nyei. Gorngv hnyouv guangc zuiz naaic hnangv nor, mv baac mbuo ih hnoi se gorngv taux naaic nyei, mv baac mbuo jiex naaic mi'aqv. Mbuo jiex bieqc da'nyeic Jie-Lo mi'aqv. Mbuo bieqc taux wuov go, mbuo mingh go nyei, mbuo mv zuqc paanc pei aengx gorngv nzunc naaic. Wuov hnyangx wuov, mbuo heuc wuov deix fin-saeng, ga'nyiec fin-saeng daaih gorngv taux cuotv daaih hoc dauh bun ninh mbuo, ninh mbuo gorngv, Gaax mbuo naaic zuqc hoqc naaic nyei. Mbuo yaac jangx taux gorngv yie haaix yaac zuqc hoqc lorqc, haaix kang yaac zuqc hoqc nyei. Mv baac mbuo jangx taux gorngv da'nyeic kang, da'nyeic Jie-Lo jauv mienh se hnangv haaix nor. Da'nyeic Jie-Lo jauv naaiv se mbuo hnamv taux wuov, Matv^taai gorngv taux da'nyeic Jie-Lo jauv se mbuo guangc zuiz yaac, da'nyeic Jie-Lo jauv mienh yaac guangc zuiz, yaac haih guangc mienh zuiz yaac haih nyiemc kuei, nyiemc suei nor, mbuo mienh waac, nyiemc kuei yaac gorngv nyei oc. Mv baac wuov yiem mbuo ih hnoi doqc Ging-Sou se wuov Matv^taai Sou da'5 zaang 38 taux 42. Bun mbuo mangc naaic oc, mangc naaic liuz, yangh mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv bieqc hnyouv taux deix jauv. Mbuo mangc Ging-Sou se gorngv, yie mv zoux cuotv wuov zeiv, yaac mv zoux cuotv naaiv, koi Ging-Sou hnangv, koi mv hingh nor muangx, muangx duqv, koi duqv nyei koi, koi mv hingh yaac duqv nyei, muangx, muangx guenx. Da'yietv joux ninh gorngv mbuox mbuo, meih mbuo haiz jiex loz-hnoi njaaux mienh naaiv joux waac, m'zing jauv m'zing, nyaah jauv nyaah. 39 ninh gorngv, Mv baac yie ih zanc yie mbuox meih mbuo, meih mbuo mienh zoux dorngc bun meih, meih maiv dungx jaauv win. Se gorngv maaih mienh mbaix meih nyei mbiaauc bung hmien, meih liemh zaaix maengx huin mingh, zaaix maengx huin bun ninh mbaix, bun ninh mbaix. Se gorngv maaih mienh, maaih dauh mienh dorh meih mingh sic dorngh oix gox longc meih nyei domh lui, liemh meih nyei domh lui, liemh meih nyei domh lui yaac oix zuqc bun ninh. Se gorngv maaih dauh mienh zorqv meih fungx bou, aapv meih nyiex ninh nyei ga'naaiv 1 jie-lo jauv, meih oix zuqc tengx ninh nyiex 2 jie-lo. Meih maaih mienh tengx meih tov haaix nyungc, meih oix zuqc bun aqv. Maaih mienh oix gaav meih nyei ga'naaiv longc, meih yaac oix zuqc bun ninh longc. Mbuo, yie yaac mv nangc zunx, mbuo daux gaux. Ziouv tov, Ziouv dorh yie mbuo yietc zungv hnangv taux hnoi leiz. Yie mbuo gengh yiem seix zaangc caux Ziouv gengh mv dorh goih. Ziouv gorngv nyei ganh nyungc, njaaux nyei ganh nyungc. Mv baac yie mbuo hnamv nyei ganh nyungc. Ih hnoi yie mbuo hoqc naaiv tov Tin-Hungh dorh yie mbuo bieqc hnyouv taux longx nyei jauv, haaix nyungc jienv nyei, haaix nyungc horpc zuqc yie mbuo zanc jienv hnyouv deix, yie mbuo horpc zuqc longx. Tov Ziouv dorh yie mbuo bun Ziouv duqv zipv taaih, yaac bun mienh duqv zipv taaih, duqv njang-laangc bieqc hnyouv oc. Dauh daaih longx. Yiem Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yie gorngv deix wuov, yie gorngv douc donc nor mbuox mbuo maaih nzunc maaih, yiem mbuo zunh deix, zunh doz zeiv wuov, gorngv taux m'zing jauv m'zing, nyaah jauv nyaah wuov, wuov kang jauv wuov, mbuo zungv hnamv taux wuov, maaih nzunc maaih i dorn diex lorqc, muangx daaih Janx. Ninh die zuqc gorx gong lungh aanx nor, mbuox ninh dorn, zouv ziangx hnaangx, maaih nyungc lai, yie ganh zouv meih, meih mingh da'laatc, mingh maaiz jienv, meih mingh ndau da'laatc dorn, hnangv mbuo gorngv nor, mingh da'laatc dorn meih maaiz nzuonx daaih mbuo nyanc hnaangx. Ninh dorn naaiv cuotv mingh fuqv nor, ziangh mong nyei yaac mv buatc nzuonx. Ninh die zuov gorx yaac zaih nzengc nor, ninh die mangc gaax, da'longc fungc yie ninh maaiz, da'laatc dorn maaiz ga'naaiv, da'faatv daeqc naaiv, cuotv mingh mv buatc da'nqaang, yie mingh mangc gaax. Ninh taux mangc buatc ninh win-wangv yie wuov, caux ninh nyei dorn wuov doix-dekc souv jienv wuov. Wuov dauh huin daaih, wuov dauh huin mingh, meih yaac mv nyorm souv, meih yaac mv nyorm simv jauv mbuo yie, yie yaac mv nyorm simv jauv mbuo nyei, bieqc hnyouv oc. Yie gorngv naaiv, meih yaac mv laengz suiv jauv, yie yaac mv laengz nzaeng doix-dekc hnangv. Nor mbuox ninh dorn, mv nyei meih, yie souv naaiv div meih. Ninh die mingh souv jienv aengx div ninh dorn caux win-wangv doix-dekc. Meih yaac mv laengz simv jauv, yie yaac mv laengz simv jauv, daaih ndongc haaix lauh yaac daaih yie wuov zuov hnangv, yie wuov doix-dekc hnangv. Yie gorngv naaiv se oix dorh mbuo bieqc taux naaiv, gorngv taux mbuo nyei zunh doz zeiv wuov, m'zing jauv m'zing, nyaah jauv nyaah, mv deix jauv. Mbuo ih zanc mbuo jangx mbuo doqc daaih deix Ging-Sou mbuo, bun mbuo nor mbuo haiz haaix nor? Ninh gorngv, ih zanc yie gorngv mbuox meih mbuo, meih mbuo zoux mienh zoux dorngc meih mbuo, bun meih maiv dungx jaauv win. Mbuo nor, mv zeiz gorngv meih yietc congx yie, yie yietc congx meih, meih ba'juonh yie, yie yietc ba'juonh meih. Mbuo corc haiz gauh hniev deix, mbuo loz-hnoi wuov corc haiz mienh gorngv, meih yietc congx fai yie corc yietc congx yunh biouv meih. Mbuo nor longc naaiv hnangv. Mv baac Ging-Sou, Baulo, fiev Matv^taai Sou mienh fiev daaih gorngv, yie mbuox meih mbuo mv dungx jaauv win. Yie mbuox mbuo ninh, ninh gorngv camv nyei wuov deix se, yie gorngv dangh wuov mbuox meih, mbuox mbuo yietc zungv. Maaih dauh fin-saeng ninh zunh doz taux ih zanc mv yiemc sou. Mv dauh jiu-baang mienh muangx gorngv, fin-saeng zoux duqv nyei saah? Ninh mbaix meih bung hmien meih liouh bung, bun meih mbaix naaic, bun mienh mbaix naaic, meih zoux duqv saah? Ninh ziouc fin-saeng njiec taux, zunh doz njiec taux gaengh ndaangc hnangv ninh duqv la'fapv tongv daaih zaaux njiec fin-saeng nyei hmien. Fin-saeng aah, jangx meih njaaux gorngv, ninh mbaix meih hmien ni, meih zuqc heuc bung bun mbaix ni, meih zoux niaa, yie zaaux mangc gaax meih. Fin-saeng gorngv mv zeiz lorqc. Gorngv taux nyiemc suei hnangv, mv zeiz gorngv heuc meih zaaux aqv. Ih zanc yie mbuox meih oc, yie mbuox mbuo yietc zungv muangx mienh oc, nyiemc suei buo bouc yaac mv mueiz kuei nyei aqv. Mv zeiz gorngv heuc meih za'gengh doix hmien bun mienh mbaix lorqc. Mv zeiz hoqc jienv hmien bun mienh mbaix lorqc. Yie mv oix haaix nor gorngv bun meih lorqc. Meih oix hoqc jienv hmien bun mienh mbaix yaac duqv nyei. Yie gorngv yie gauh zuqc nor, Yesu gorngv mbuox mbuo se nyiemc kuei buo bouc yaac mv mueiz, nyiemc suei buo bouc yaac mv mueiz kuei. Weic win-wangv naaic, ninh oix hingh cingx ninh hingh. Mbuo win-wangv haaix dauh? Win-wangv mbuo maaih nduqc dauh win-wangv hnangv. Ih hnoi leiz-baaix naaiv njiec gorngv taux win-wangv se mbuo nyei win-wangv se mienv hnangv. Ninh nduov mbuo ndortv deic nyuoqc, ninh nduov mbuo zuqc douz buov hnangv. Ninh zorqv mbuo nyungc-nyungc hnangv. Mbuo nyei gorx-gorx-youz naaiv mbuo mv zeiz win-wangv. Ninh mv haih zoux hnyouv bun mbuo, mbuo yaac mv jangx benx zoux hnyouv bun ninh, naaic mv zeiz mbuo win-wangv. Meih bieqc hnyouv saah? Ih zanc mv deix Matv^taai Sou da'5 zaang 38 taux 42 se gorngv taux mv dungx jaauv win, se mv dungx hnangv wuov dauh mienh nor mingh souv jauv-caax buangh zuqc win-wangv, meih yaac mv simv yie, mv simv yietc aan. Yietc zungv bieqc hnyouv gorngv taux se nyiemc kuei gauh longx. Mbuo Yesu mienh mbuo hnamv taux nyiemc kuei, nyiemc suei jauv. Yie deix baav nyungc haiz, deix baav sic hnamv deix domh sic naaic, mbuo gorngv bun ninh hingh, meih sekv mi'aqv nyei. Meih caux ninh nzaeng duqv daaih naaic, ga'sie ndaauv gau daic aqv. Yesu nyei bun ninh hingh mi'aqv. Mv zeiz longc jienv. Hnangv nor nyei, mbuo gorngv taux naaiv Matv^taai Sou da'5 zaang 38 doqc jienv njiec gorngv taux mbuox mbuo, se nyiemc kuei gauh longx, nyiemc suei gauh longx. Meih ziux duqv wuov nzaeng daaih, nyauv daic nyauv zuangx. Mv baac mbuo jangx taux gorngv da'nyeic Giduc jauv nyei mienh, Yesu mienh, bieqc taux da'nyeic Giduc jauv mi'aqv. Mbuo corc yiem zoux loz-sic fai? Mbuo jiex daauh kang mi'aqv nyei. Mbuo mv yiem wuov zoux loz-sic, mbuo mv yiem daauh kang, daauh Giduc jauv wuov zoux loz, mbu'ziex hlaax yaac yiem mbu'lorqv hnangv, bieqc da'nyeic mbu'lorqv mi'aqv. Nyei gorngv taux Yesu mienh naaic, mbuo nyei zunh doz zeiv jangx jienv nyei, zunh doz zeiv da'yietv kang se bun mbuo da'yietv se mv dungx jaauv win. Yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 39. Mienh, mbuo gorngv taux jaauv win naaic, mbuo mienh, mbuo baamh mienh nor, ninh gorngv doqc mbuo, mv oix gorngv doqc mienh, maaih haaix dauh fai? Haaix dauh bun mbuo mv zic duqv dorngc, mv baac ninh gorngv mbuo dorngc ninh, mbuo yaac mbuoqc mv duqv. Naaiv se mbuox mbuo gorngv, da'nyeic Giduc jauv mienh naaic ninh jiex mi'aqv. Ninh jiex wuov mienh zoux doqc hoic ninh, ninh yaac hnangv haaix nor diev, hnangv haaix nor yiem. Se gorngv taux yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 38 taux 42, mengh mengh nyei. Mbuo mv duqv, mbuo baamh mienh nor gauh camv daaih, meih yietc congx yie, yie yietc congx meih, meih ba'juonh yie, yie yietc ba'juonh meih. Mv baac Yesu mienh, yie ga'sie buatc nduov, mangc deix YouTube oc, wuov nduov janx bieqc cingx daaih mingh, wuov dauh zueiz ga'ndiev mv baac wuov dauh dapv wuov, dapv koi faang daaih dapv gu'nguaaic nyei. Cingx daaih naaic se koi daaih dapv gu'nguaaic. Ninh zorqv dauh nyei nzauz guangc nzengc, dapv ninh nyei hnangv. Zorqv dauh nyei nzauz guangc ga'ndiev ndau nzengc, zoi ndau hlo nzengc mingh liuz, ninh dapv jienv ninh nyei, ninh zueiz njiec wuov dauh. Wuov dauh jiez sin daaih, meih fungc haaix nor zoux? Yie dapv ndaangc, yie zueiz naaiv ndaangc, yie dapv ndaangc. Wuov dauh daaih deix, daaih i dauh daaih deix lorqc. Mv baac mbuo mangc se norm nyungc zeiv mv yaauc aqv. Mienh zungv zueiz ndaangc, mienh zungv hiuv ndaangc, mienh zungv yiem ndaangc. Mbuo nqa'haav taux daaih oix zueiz norm dorngx se zueiz mienh nyei faang nzauz guangc nzengc, dapv jienv mbuo nyei mv gueix mv goux. Mbuo Yesu mienh mv zuqc zoux naaic, se mbuo zoux gouv zoux jatv oc. Baac mbuo hnamv taux mbuo Yesu mienh mv zoux, mbuo jiex wuov da'yietv kang jiex mi'aqv. Mbuo lamz zaux bieqc da'nyeic kang mi'aqv. Gorngv taux da'nyeic Giduc jauv se hnangv nor. Aeqv, wuov, Bide yaac gorngv nyei, Bide, 1 Bide 3 zaang 9 yiemc yaac gorngv, maiv dungx zoux orqv winh orqv. Naaic se mienh zoux orqv mbuo, zoux qiex jiez mbuo, mbuo aengx zoux gan jienv naaic orqv winh orqv. Ih hnoi nyei wuov Ging-Sou jiex joux nor, joux joux nor dorngx dorngx gorngv daaih, gengh se caux mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic doix-dekc gorx mv fungx. Maaih haaix dauh nyei fai? Ninh gorngv heuc mbuo yaac zuqc tengx ninh daux gaux, tengx wuov dauh mienh daux gaux. Mbuo nor mv gorngv daux gaux loh, yie buatc meih zungv matv naaiv nyei. Mv baac ih hnoi mbuo weic haaix nyungc hoqc naaiv? Mbuo Yesu mienh, weic zuqc mbuo Yesu mienh. 1 Bide 3 zaang 9 yiemc gorngv, mv dungx zoux orqv winh orqv. Zuangx mienh gorngv doqc meih yaac maiv dungx gorngv doqc mienh. Daaux nzuonx oix zuqc buang waac ninh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, ninh ziouc ceix fuqv bun mbuo. Yie naaiv gorngv, mbuo oix mbuo, mienh gorngv doqc mbuo ziouc gorngv doqc mienh, mienh zoux doqc mbuo ziouc zoux doqc mienh, mv fai longc Tin-Hungh ceix fuqv. Maaih camv nzunc nor mbuo gorngv joux waac mv baac mbuo gorngv mv nangc longx, mv nangc yaauc. Mbuo gorngv deix mv baac haiz maaih fim moc eix fai nor gorngv, mbuo gorngv mienh zoux doqc mbuo, mbuo mv duqv zoux lorqc, mbuo mv zoux lorqc, mv baac mbuo dau daaih haiz, gorngv waac daaih haiz se binc ninh ganh caux Tin-Hungh maah. Gorngv deix maaih fim moc eix nyei, Ging-Sou zungv daaih gorngv jienv aqv. Mv baac mbuo ganh yaac, mbuo yaac gorngv oix, yie gorngv naaiv leiz se mbuo ganh yaac gorngv gauh hniev deix nyei aqv. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ganh caux ninh zoux aqv, mv baac mbuo yaac aengx gorngv deix gauh hniev deix bun dauh mienh. Hnangv nor nyei, naaiv se mbuo hoqc nyei jauv, hoqc nyei jauv hnangv naaiv. Lomaa Sou ninh mbuox mbuo, mv dungx zoux orqv winh orqv. Haaix dauh zuangx, haaix dauh mv dungx zoux orqv winh orqv. Zuangx mienh funx haaix nyungc longx nyei, oix zuqc longc hnyouv zoux wuov nyungc. Naaiv kauv nzengc mv zeiz. Mienh gorngv mv benx mv baac mbuo zuangx mienh funx mv diuc naaic longx nyei, naaic zien leiz aqv, naaic hnangv, naaic kuv waac aqv. Mbuo mv dungx mbuoqc, mbuoqc mv duqv dauh, mv dungx ei mbuo hnyouv. Ei mbuo hnyouv nor mbuo daaih matv ninh aqv, mbuo daaih mborqv ninh aqv, mbuo daaih caux zoux orqv winh orqv aqv. Mv baac mbuo gorngv daaih lov gorngv naaic se kuv waac. Yie wuov, aengx gox deix yie zuotc nyungc, yie mbuox mbuo jiu-baang doic. Yie m'sieqv dorn yaac laaix zaux, ninh gorngv ninh doctor mv benx mv bun ndie ninh. Yie gorngv doctor, maaih nyungc naaic doctor mv benx aqv, ninh bun ndie meih aqv. Doctor benx naaic ninh mv bun ndie. Yie gorngv haaix nor gorngv aqv? Doctor mv bun ndie naaic yie mv nzorng ninh, yie gorngv ninh corc longx doctor. Ndie naaic doqc duqv, nyanc duqv meih baengc longx nor ninh doqc meih mi'aqv, doqc waaic meih mi'aqv. Yie naaiv waaic jienv laaix ndie lorqc. Hnangv nor nyei, haaix nyungc naaic mbuo hnamv longx diuh jauv hnangv, mbuo mv hnamv waaic. Mienh waaic mienh nor doctor mv benx mv bun ndie yie, oix longc haaix ndie yaac mv bun, daaih hemx doctor zioux betv, cietv betv nyei. Yie gorngv naaic longx aqv, doctor naaic longx aqv, ninh mv bun meih waaic aqv. Doctor yaac mbuox m'sieqv dorn, yie mv bun ndie gauh camv jiex ndaangc hnoi meih, weic zuqc yie mv nyungc ndie naaiv nyanc nor meih haih ditv nyei. O, ninh zoux doctor nor mbuo ziouc hnamv. Ninh zoux doctor nor ninh gorngv duqv hnangv naaic nor kuv waac. Naaic se zien waac. Naaic se longx nyei waac nyei. Mbuo gorngv taux da'nyeic kang Giduc mienh aqv. Naaic ninh gorngv kuv waac, gorngv longx nyei waac. La'guaih bun ndie meih naaic doqc waaic meih. Yie mv zeiz njaaux mbuo, yie doctor longx fai mv longx yie mv gorngv, mv baac yie gorngv taux ndie naaic, yie buatc nduov mv nyanc ndie mienh, mv longc ndie mienh, buatc nduov gengh mv maaih baengc hnangv yie nor nyei. Yie gorngv naaiv se zoux zingh ginx bun mbuo hiuv nor. Hnangv nor, mv dungx mienh gorngv yie mbuo zuqc mangc gaax longx dongh haaix, ciouv dongh haaix. Mienh gorngv cuotv seix zaangc nyei jauv daaih mv baac mbuo ziouc, Uv, gengh hnangv naaic oc, mv baac janx naaic gengh mv benx oc. Uv, ciouv daic oc. Ninh hnangv naaic gorngv mv baac mbuo ziouc hnamv, Ov, naaic ninh baac mienh longx mienh. Ninh bun duqv ndie mbuo nyanc, mbuo nyei baengc longx nor ninh doqc mbuo mi'aqv. Ninh gorngv mbuox m'sieqv dorn, Mv bun nyei baac, mbuo naaic liuz baac, diev meih ganh zuqc diev deix. Mbuo gorngv longx diuh jauv, mbuo mv zeiz gorngv haaix nyungc mv doix mbuo, mbuo ziouc ngopv aqv, ziouc ceuv aqv, ceux lunc aqv. Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx orv win-orv. Ninh gorngv mv benx, maaih nyei mv baac gorngv taux ndortv douh nor, gorngv ninh mv bun mbuo ndie mbuo mbuoqc wuov hnoi, meih yie hnamv daaih naaic mv baac kuv ndortv douh, mv baac longx nyei. Naaic se yiem meih hnamv oc, meih hnamv mangc gaax oc, gengh longx nyei fai mv longx oc. Yie mbuo dauh youz nor, muoz-doic youz nor, ninh gorngv ninh taux yie nyaanh jienv daaih liuz mv go lorqc. Ninh gorngv ninh mv nyanc jiex ndie, ninh mv longc jiex ndie. Nqa'haav yie muangx ninh, mv baac maaih nzamc gaax hnangv yie nor. Mv baac duqv ninh gorngv zien, mv zien mv benx, ninh gorngv ninh mv longc jiex ndie. Yie daaih mv longc ndie nor, haaix nyungc ndie, haaix nyungc ndie, ndo mbuo haih zoux jaav nyei mv baac nziaamv gam nor mv longc ndie nor, nyanc hnaangx mbiuc liuz, gu'maeqc norm liuz, gu'maeqc liuz, nyanc liuz nziaamv maiv njiec cuotv liuz mv nzengc ndie nor, gengh se mbu'ziex hnoi daaih ba'njiec diqv dienv. Meih duqv norm ndie njiec mingh nor longx. Se gorngv taux, gorngv gouv mbuo muangx lorqc, nduov, maaih longx maaih ciouv nyei, mv baac mbuo Yesu mienh mbuo mv horpc hnamv waaic diuh jauv maah. Haaix nyungc mienh gorngv wuov mv baac mbuo mangc gaax longx dongh haaix, ciouv dongh haaix. Se gorngv taux naaic, yie gorngv waac nangh dongh dapc nor, yie mv oix gorngv ndaauv nor, nyauv mienh muoz yaac jorm nor, haiz jorm nyei yuov nyei. Nor nduov mv lauh setv aqv. Nduov mbuo gorngv taux Baulo yaac gorngv nduov 1 Ko^lin^to 6 zaang 7 yiemc gorngv taux meih mbuo laanh gox laanh se yietc zungv bun cing meih mbuo dorngc mi'aqv. Mbuo hnamv joux aac, haaix dauh gorngv meih gox yie, gox meih, maaih dauh yie mingh faaux saanx, dorh meih faaux saanx naaiv se dorngc mi'aqv. Gauh yaauc se hnangv nor zoux, meih mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Meih mbuo zuqc caux ninh gorngv horpc liuz, gorngv sung liuz, mingh njang mienh njang mbuoqc. Mv zuqc caux ninh ndouv jienv zoux. Mbuo Yesu mienh gauh yaauc se nduov, oix zuqc diev jienv se gauh longx mv zeiz. Se gorngv diev duqv nor, diev jienv gauh longx mv zeiz, nyiemc kuei buo bouc yaac mv weih suei. Yie ganh nor maaih deix norm fiem-fingx nyei, ih zanc naaiv nyiemc kuei, nyiemc suei, haaix nyungc nor meih hingh hnangv. Yie wuov zanc wuov yiem meih gorx lorqc, yiem mbuo ziouc gorngv yiem meih nor, mv baac yie ganh wuov zanc wuov yie mingh sau laangz, haaix zanc nzuonx zaih deix nor auv hemx meih, yie gorngv meih hingh lorqc. Meih hingh lorqc. Bun ninh hingh nor gauh longx nyei. Caux ninh nzaeng nor ziangh muonz nzaeng maiv baeqc. Muoz zoux m'jangc dorn mienh mv joux zatv deix mbuo m'jangc dorn oc. Mingh sau laangz henv mv baac nzuonx daaih zoux henv gorx daic aqv. Wuov ndau gorngv mienh kuh gorngv mbuox wuov dauh ninh gorngv, mingh ziangh muonz nzuonx daaih mi'aqv, mv ziangh horngh mingh sau laangz ziangh muonz mingh mv baac taux biauv auv oix zuqc Ziaux, ninh gorngv muangx auv ziaux dungz mv baac hiuv, liz qiex njang nyei, auv mbuoqc duqv nyei. Auv hemx dangh janx-daic dungz nyei, napv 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 baac auv naaic qiex jiez ninh aqv. Mv duqv qiex fiu naaic, jangv hemx, hemx nyei, hemx dungz, la'haaix nyei dungz mv dorngc meih nyei. Mbuo zoux longx, mienh yaac hnamv daaih zieqv nyei. Mbuo ninh mv daaih lov ninh gorngv, mbuo muangx ninh gorngv corc, auv wuov, mbuo zueiz gux don aac, gux don aac, pingx pingx. See, they're gonna go that way too. That's why I don't know. Nduov da'nyeic kang se da'nyeic Giduc jauv nyei mienh yaac yiem wuov da'5 zaang, Matv^taai Sou da'5 zaang, 40 taux 41, gorngv taux naaiv. Da'nyeic Giduc jauv se mbuo jiex da'yietv kang Giduc nyei doz mi'aqv, mbuo hungx jienv ndaangc mingh. Dorh nzung loc, maaih diuh nzung gorngv mbuox mbuo gorngv, mangc wuov ndaangc mingh, mangc wuov ndaangc mingh. Mbuo da'nyeic Giduc jauv naaic mbuo mangc jienv ndaangc. Mv zeiz hnoi-hnoi dongh mbuo norm fiem-fingx dongh norm ga'qiex, yietc hnoi tiuv deix, yietc hnoi ginc biv, yietc hnoi tiuv deix. Mienh zoux longx zoux ziouv mbuo yaac hiuv nyei. Orqc, yie hnamv daaih nduov, mbuo gorngv taux yiem zunh doz zeiv nor, mbuo bieqc zorqv jienv, yiem wuov da'nyeic nor, MB wuov, oix zuqc se oix zoux sic, se mv oix zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, fai oix zoux sic horpc Tin-Hungh. Baamh mienh zoux nyei sic haaix nyungc mv horpc? Mbuo yaac hiuv duqv baamh mienh loc zoux nyei sic, hnamv nyei jauv mbuo yaac mv hnangv ninh nor hnamv. Mbuo yaac mv hnangv ninh nor zoux. Baamh mienh mv zoux sic mv horpc Tin-Hungh, mbuo yaac mv horpc Tin-Hungh, mbuo yaac hiuv nyei. Mbuo ganh yaac guai nyei. Aengx gorngv taux wuov fongc horc jauv mbuo yaac jiex da'nyeic kang mi'aqv. Mbuo yaac jienh zoux leiz-baaix yiem da'nyeic norm, ih gaengh zeiv da'nyeic norm yiem ndih wuov. Mbuo yaac zoux leiz-baaix yiem Hipv^lu Sou da'10 zaang 24, 25. Mbuo yaac jienh zoux leiz-baaix, mbuo yaac hnamv taux mienh mv daaih zoux leiz-baaix naaic maaih haaix ปัญหา, mbuo yaac zuqc mingh naaic ninh, caux ninh gorngv deix waac. Maaih haaix ปัญหา fai? Yie haiz yie gorngv jiex mv bei, maaih dauh haiz wuov dauh fin-saeng gorngv, ninh mbuo jiu-baang muangx daaih, muangx daaih wuov zanc yiem mbong, mv hnangv mbuo naaiv yiem mungv. Buatc mv dauh auv, buatc ninh nqox yaac mv yiem, mingh maaic gong mingh, ninh auv yaac dorh i buo dauh gu'nguaaz faix nyei mv hlo, gu'nguaaz yaac deix nyauv. Ninh mingh taux naaic gaax, camv norm mv buatc meih daaih leiz-baaix, wuov maaih haaix nyungc yie haih tengx duqv meih fai? M'dauh auv gorngv, gu'nguaaz yaac se jangc dauh yaac mv yiem daaih, cai-cai ngaeqv-ngaeqv nyei, dungz yaac uix mv hingh, jai uix mv hingh daaih, lungh ndorm daaih zoux zoux mv hingh daaih mingh zoux leiz-baaix. Ninh gorngv, nyungc yie tengx meih, yie tengx nyungc meih, yie tengx uix dungz aqv. Meih liuc leiz meih gu'nguaaz daaih aav dangh duqv juangc jienv zoux leiz-baaix. Naaiv se mbuo hnamv taux, hnamv Hipv^lu Sou 10 zaang 24, 25 gorngv taux hnamv mangc gaax hnangv haaix nor haih tengx laanh tengx laanh jienh zoux leiz-baaix. Mbuo gorngv taux naaiv, gorngv saa, gorngv njiec qangx hnangv, mv haih duqv gorngv duqv nduov, zaqc gorngv nzengc aqv. Zorqv sin fungx bun Tin-Hungh mi'aqv, longc. Mbuo yaac zuqc zorqv sin nyei nyungc-nyungc fungx bun Tin-Hungh longc. Hinh hnoi wuov mbuo zorqv sin nyei jauv mingh zoux zuiz, bun zuiz longc. Gorngv hnamv daaih maaih mienh nor se mbuo laangh mbong naaic se mv zeiz zuiz longc mbuo. Mv baac hnangv maaih mienh zorqv sin sueih binc zuiz, sueih binc oix zoux nyungc yaac duqv, wuov se bun zuiz longc. Mienh mv gorngv yie ganh wuov, m'njormh jaax naaic, ih zanc mv duqv aqv. Zinh ndaangc wuov yie m'njormh naaic, yie mingh ceux laangz hopv la'mbie, hopv mingh caux doic naaic, i muonz, buo muonz, ndau bun zuiz longc daaih, mingh caux doic daaih nor, saau jienv mingh hnangv daaih. Mv baac m'zing nyuiz ih zanc nor mv duqv loh daic loh. Ih zanc mbuo mv zoux naaic. Bun zuiz longc caux bun Tin-Hungh longc. Tin-Hungh longc se jiu-baang maaih gong, mv daaih zaangh mienh heuc, mv baac mbuo buatc gong mbuo yaac zoux. Jiu-baang nyei gong, Tin-Hungh nyei gong. Yie daaih gorngv camv yaac nduov, yie haic nor, yie lamh dingh aqv. Tov mbuo nduov zoux longx se gauh yaac duqv gorngv mengh, gorngv wuov joux nyiemc kuei nyiemc suei. Ninh gorngv mbuo waaic, gorngv hnangv nor yaac mbuo mv duqv waaic. Mbuo zuqc zoux longx, mbuo zoux mienh buatc mbuo. Hnangv maaih ziex dauh nor, wuov maaih yinh maaih wuic mbuo japc mv japc nyei zoux gong, mbuo daaih buatc hiuv, mienh buatc naaic mienh daaih hiuv mv zuqc gorngv. Hnangv nor nyei. Se nduov, gorngv camv nor nduov, nyiemc suei jauv se nduov setv aqv. Gorngv taux da'faam yiem Nzamc Leiz Latc Sou 15 zaang 18 yiemc, gorngv taux nduov oix zuqc zoux longx nyei jauv bun ninh gaav gaux ninh qiemx longc nyei ga'naaiv. Mbuo, yie longc gorngv mv baac yie mbuo joux mbuo yietc zungv mienh muoz, zinh nyaanh naaic se ndo nyei, jienv nyei, yaac maiv daaih zoux nzaaux duqv. Mv baac se gorngv meih maiv banh zeic gaav nor, mv duqv gaav. Mv maaih banh zeic gaav liuz ih hnoi ninh mv gaengh duqv, meih mv duqv gorngv heuc ninh jaauv meih nyei. Yie gorngv naaiv se oix zuqc gaav jienv lauh deix lauh mingh ninh, muoz daaih ninh maaih qangx nor, maaih ziouc maaih gong nor, mbuo maaih haaix nyungc ninh yaac hiuv nyei. Maaih deix mienh hiuv mv baac ninh za'gengh mv jauv maaih nyei oc. Naaiv se maaih ziex nyungc mienh. Mv baac mbuo Ging-Sou gorngv nor, gorngv ninh oix longc nor, mbuo maaih nor, ninh oix longc bun ninh longc aqv. Maaih deix maaih mv maaih yaac beiv mienh oix mienh jauv, hnangv nor nyungc gaav zuqc nyungc. Hnangv nor nyei, mbuo Yesu mv maaih, Yesu mv gaav. Oix maaih nor, oix gaav nor, ninh mv maaih, meih yaac mv haih beiv. Naaiv deic-bung mbuo yaac mv zeiz naaiv deic-bung Janx. Naaiv deic-bung Janx nor haiz gorngv mbuo gaav ninh mbuo nyei zeqv nor, ninh mbuo haih daaih, ninh mbuo nyei biauv naaic maaih hnyouv zic duqv nyaanh, zic duqv zinh nor, ninh mbuo zorqv, mbuo zic duqv haaix nyungc benx zinh nor, ninh mbuo haih daaih zorqv nyei. Mbuo Yesu mienh nor, yie daaih mbuo yaac mv maaih laanh mienh, mbuo yaac mv zeiz, mbuo yaac mv zoux nor. Horpc zuqc jauv, mbuo zuqc jauv. Horpc zuqc gaav, mbuo yaac mv gorngv maaih mienh oix gaav nyei, maaih mienh oix gaav nyei, mv baac gaav nyaanh yaac mv duqv. Mienh mv hiuv mbuo, mbuo yaac mv maaih gaav nor, mbuo oix gaav nor, mbuo yaac, mienh mv maaih leiz zinh, mbuo yaac mv duqv gorngv leiz zinh. Mbuo nyiemc kuei deix, bun mienh hingh deix. Nyungc-nyungc mbuo ganh hingh nzengc. Mbuo Yesu mienh yaac za'gengh mv jangx benx naaic, mv ndongc naaic maaih deix Ndau wuov wai wangv laangh fim mv zoux zingx wuov deix mbuo se, mbuo yaac gorngv mv zien maah. Mbuo gorngv taux laangh fim zingx nyei, mienh mv maaih mbuo yaac hiuv duqv mienh mv maaih. Mienh maaih mv maaih yaac seix taux mienh maaih, seix taux mienh jauv mbuo. Yie buatc ndau wuov norm leiz naaiv nor, meih hiuv duqv, meih hiuv duqv ninh mv maaih deix jauv meih nor, meih mv dungx gaav. Maaih ziex dorh ndau wuov, mbuo Yesu mienh yaac zoux jienv nyei. Yie gorngv deix coux louz wuov, ndau wuov, ei naaiv nor ndaauv haic nor, yie nzutv nangv deix gorngv deix mbuo naaiv hnangv. Ih hnoi hoqc nyei jauv se ndau wuov, mbuo yietc zungv jiex da'yietv kang mi'aqv, da'nyeic jiex lo jauv nyei mienh. Mbuo mv deix naaiv yietc zungv jiex da'yietv kang mi'aqv. Mbuo bieqc da'nyeic jiex lo jauv mi'aqv. Haaix nyungc mienh gorngv mv benx mbuo yaac hiuv nyei. Mienh gorngv longx gorngv ciouv mbuo yaac hiuv nyei. Mienh zoux longx zoux ciouv mbuo yaac hiuv nyei. Mbuo bieqc, weic zuqc mbuo bieqc da'nyeic kang mi'aqv. Yie haiz gorngv maaih joux naaiv deic-bung janx ninh gorngv, wuov zanc nyei die mbuo lorqc, naaiv deic-bung janx-zaqc, janx-zaqc daaih mbuo biauv ninh gorngv, naaiv nyei congx, ninh naaiv congx zunc gorx loh, zunc mv zaqc hnangv. Nqa'haav janx-baeng taux daaih ninh gorngv mbuox, janx-baeng gorngv mbuox ninh, yiem naaiv deic-bung naaic, jiex yietc mblorqv jauv ninh meih zunc mv duqv. Meih mv baac meih buonv ninh naaic, ninh hungx jienv meih naaic yietc mblorqv jauv nor, corc gorngv maaih cien deix. Gorngv jiex ndaangc meih buonv nqa'haav nor, meih yaac ndorqc. Yie hnamv deic-bung janx maaih ziex nyungc mbuo, hnangv mbuo gorngv nor, mbuo bouc deix janx-zaqc. Mv baac mbuo mv oix nor gorngv, mbuo nyei laangc naaic se gorngv haaix dauh